Halo, assalamualaikum teman-teman. Sore ini saya mau bikin jamu bapil untuk anak-anak. Karena biasanya kalau musim hujan itu anak-anak tuh gampang batuk dan batuk pilek ya. Jadi saya mau bikin resep jamu buat obat batuk pilek. Di sini ada madu rasa saset. Ini ada kunyit 1 ruas. Ini ada kencur. Kunyit sama kencurnya nanti kita parut ya supaya lebih meresap dan sarinya supaya bisa meresap ke air. Oke, sekarang saya mau pakai parudan dulu. Ini ya teman-teman, saya udah parut ya dengan parudan keju, jahe sama kencurnya. Oke, lanjut kita mau dimasak ya dulu. Ini ada air